Bangunan gereja Centrum di Kelurahan Nangameting, Kecamatan Alok Timur, Kabupaten Sika, roboh, Senin, 29 April 2024 sekitar pukul 1.30 siang. Satu orang dilarikan ke RSUD TC Hilers Maumere akibat dihantam material bangunan saat roboh. Camat Alok Timur, Nicolaus Emmanuel mengatakan, sebelum kejadian tersebut terjadi angin kencang sehingga bangunan gereja bagian belakang roboh dan menimpa koster atas nama Dalinus warga Desa Lepo 5, Kecamatan Alok yang sedang beristirahat. Kata dia, masyarakat yang mengetahui kejadian tersebut langsung mengevakuasi korban dan dibawa ke RSUD TC Hilers Maumere. Hingga saat ini, warga memadati lokasi tersebut dan berupaya mengevakuasi perlengkapan gereja. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.